Oke, ini spot baru guys. Kapan-kapan kita coba mancing di sini. Itu juga ada yang lagi casting, tuh spotnya mantap. Ini lokasinya. Oke, coba kita puterin. Oh, spotnya bro. Ini mantap pokoknya. Anak-anak jalan-jalan. Ayo mangga. Oke bro. Ayo maju. Setu Balekambang. Oke bro. Lokasinya di Bogor, Jawa Barat. Besok kita langsung gas ke sini. Anginnya kencang ya. Bagus kayaknya belah sini nih, kita coba. Dalam juga kayaknya belah sini mah. Bulan puasa sambil ngabuburit kita di sini. Ada vilanya. Wih, mantap. Ya bu. Hai bentar. Tuh lagi pada berenang. Cocok. Oh ini. Dalam itu coy. Udah berani ya bocah.